Góðir landsmenn, það er ekki á hverjum degi sem ný sjóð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 
stöndum í dag á miklum tímamótum, þar sem ný stöð, stöðin, stöð sem ekkert stöðvar, stöðug stöð, stöð gegn stöðnun, tekur sér stöðu og býst til að taka þátt í kapphlaupinu hylli almennings. Og við göngum þess ekki dulin að samkeppnin hörð. Ef við lítum á sjónvarshorfun í desembermánuði síðastlinum, þá sjáum við að ríkissjónvarpið og stöð 2 halda sínum hlut frá síðustu könnun. En stöðin hefur hins vegar 0% horfun. Þetta eru vissulega uggvænleg tíðindi. En hins vegar má ekki horfa fram hjá þeirri staðreynd að stöðin hafði ekki hafið útsendingar á þessu tímabili. Hins vegar erum við staðráðin í að gera betur og stefnum því að því ljóst og leynt að senda á dagskrá í framtíðinni. Vonum við að þessi nýbreytni mælist vel fyrir. Til þess að ná útsendingum stöðvarinnar þarf fólk helst að eiga sjónvarstæki. Þeir sem ekki eiga slíkt tæki geta horft á prógram 6 í flestum sjálfvirkum þvottavélum með þeytivindu og gerir það svipa gagn. Þeir sem hins vegar kæra sig ekki að horfa á stöðina verða að festa kaup á sérstökum myndlíklum sem fást í flestum betri raftækjaverslunum og geta þeir þar með læst dagskráni og þurfi ekki hafa frekari áhyggjur af henni. Myndlíklar kosta á bilinu 60 til 80.000 og fást með góðum greiðsluskilmálum. Og þá komið að stjörnugjöfinni. Þessu ávarpi mínu gef ég hiklaust 4 stjörnur fyrir skýra framsetningu og framsögn og smekklegan klæðaburð. Njótið heil. Þetta er stöðin, stöðugt á staðnum. Gott kvöld. Nú síðdegis kom upp eldur í dúkastrekkingastofu Ingiríðar Helgu að Klettahálsi 20 í Reykjavík. Óskar hefur verið þannig á staðnum og fylst með eignatjóninu í allan dag. Yfir til þín, Óskar. Þakka þér fyrir Pétur. Nú, eins og kom fram, þá er eldur laus hér í húsinu nr. 20. Nú slökkum við bránum mjög skjótt við og var komið hér á vettvangur um 3 klukkutíma eftir að eldurinn braust út. Nú, hins vegar skýtur svo skokku við að slökkulismenn sprauta allt hvað aftekur gera hús nr. 18. Nú, sérfræðingar hafa nú verið að velta þessu fyrir sér en ekki komist að neitt í niðurstöðu. Ég ætla eins og vera að gerum lítið fyrir og tala hér aðeins við slökkulviðið. Fyrirgjafðu. Já, hvað sérðu? Nú er eldur laus hér í húsinu við hliðina. Hvers vegna sprautið ekki á það? Hliðina? Já. Þetta er hús nr. 18 hérna, er það ekki? Já, en eldurinn er í húsinu nr. 20. Já, við vorum kallaðir á húsinu nr. 18, það er engin beðið um aðstoð á 20. Já, það er engin eldur hér. Ha. Það er ekki rétt að líta aðeins á hús nr. 20 sem stendur hér í björtu báli. Nei, heyrðu, þetta er rosalegt, maður. Nei, þetta er allt of mikill eldur, við ráðum ekkert við hann, ekki með þessum útbúnaði. Gleymdu því, maður. Það er nefnilega það og yfir til þín, Pétur. Þakka þér fyrir, Óskar. Nú, í gærkvöldi þurfti lögreglan að hafa afskipti af drukknum manni sem réðst inn í hús í Fögruhlíð. Maðurinn hafði í hótunum við húsráðendur og gekk loks berserksgangi í búðinni þar til varla stóð steinn yfir steini. Og yfir til þín, Sigurður. Já, svo kom hann yfir til mín og þá fór nú heldur að kárna gamani. Okkar maður, Sigurður, allt af það sem hlutinni gerast. Gengum var betur næst. Takk að fyrir. Gott kvöld. Í matargatinn í kvöld ætlum við að matreiða eggjaköku eða omelettu eins og hún heitir á frumálinu. Þessi réttur getur verið býsna magnaður eins og við fáum að sjá hér á eftir. Og mér til aðstoðar í kvöld er þjóðfræg persóna sem töluvert hefur borið á í sjónvarpi kringum jól og áramót en það er enginn annar en Kjáninn á Þverá. Vertu velkominn. Nú, við skulum bara byrja þessu. Nú, hann tekur egg, sjáði, hann tekur þarna egg og rítur ofan í skálina. Já, þarna er komin 1, 2, 3, 4 egg, 5 egg sem er komin. Nú, já, hann hrærir í eggjunum með höndunum. Þetta getur því að hann notar handheitara. Og síðan tekur hann eggin og makar því framan í sig.
Og það er ennþá barist við eldin í dúkastrekkingastofunni. Við skiptum yfir til Óskars. Þakkaði fyrir Pétur. Nú hjá mér staddur starfsmaður fyrirtækisins, Magnús Hallsson. Segðu mér Magnús, hvernig voru nú brunavarnir í húsinu? Þær voru fínar. Alveg ágætar sko. Við gengum allir með svona slökkutæki á okkur. Ha, og svo til að auka öryggið ennþá meira, þá voru allir með svona handtæg lítil fróðutæki. Sérðu, virka fínt. Alveg öryggt. Og prinsipi okkar var alveg að drepa aldrei í sígarettu með neinu olíutunum. Já, kannski ekki, alveg aldrei. Kannski ástandtíðum og svona, segir það ekki. En segir mig, nú var þarna bruna veggur í húsinu. Já. Sem átti að varna því að eldurinn bærist í samlíkjandi byggingar. Já, vesturanskotin var sá að eldurinn kom einmitt upp í bruna veggnum. Já, svo brann hann náttúrulega til kaldra kóla, þá var hann ekki til neins gags. Já, já, en hvað þá með eldvarnar hurðir? Já, við björguðum þeim. Ha? Já, já, við rjúkum náttúrulega beint inn í húsið til að bjarga verðmætum og okkur tókst að bjarga eldvarnarhurðunum áður en þær urðu eldinum að bráð. Hvað myndir þú gera ef þú vinnir 45 milljónir í Happdrætti? Ég myndi kaupa Ísafjörð. Ísafjörð, já. Og fleira? Jú, ég myndi kaupa Bólungavík fyrir aðganginn. Nokkur fleira? Já, Súðavík, ekki taka hann upp. Það dylst varla nokkru manni að auglýsingar hafa sífellt meiri áhrif á líf okkar. Okkur á stöðinni langaði til að skyggnast ögna bak við tjöldin í auglýsingagerðinni og hjá mér sitja tveir af þekktustu auglýsingalesunum landsins. Þeir Bragi Víum og Snorri Númarsson. Bragi, nú ert hefur þú lesið inn á fjölmargar auglýsingar ekkert? Já, og nú verða auglýsingalesarar að búa yfir mikill í raddtækni, ekki þeir? Já, já. Þið þurfum að breyta röddinni og búa til nýja persónur, ekki þeir? Já, gætur þú gefið mér dæmi um auglýsingu sem þú nýlega lesið nú? Stöðin. Stöðugt í stuði. Stöðin. Já, þakka þér fyrir. Snorri, svo við snúum okkur að þér. Nú hefur þú lesið inn á fjöldauglýsingar líka. Jú, það er rétt. Gætirðu komið með dæmi um auglýsingum sem þú lesið inn á? Jú, alveg, sjálfsagt. Ég var bara að lesa núna daginn. Bilgjan. Og ekki annað dæmi. Já, takk. Meiri tónlist. Nú, svo, hvað var ég síðast að lesa núna þetta? Hérna, tali, hemma, gunn, hemma, gunn. Já, hér var að berast frétt. Svo virðist sem danska flutningaskipið Ole Sultoft hafi strandað við Íslandsstrendur í gærkvöldi. Skipið mun vera með fullfermi af bjór, en eins og flestum er kunnugt þá opnaði ÁTVR bjórtilboð í gær. En eitthvað virðist áhöfn danska skipsins hafa miskilið þar upplýsingar, því að sögn talsmanna skipsins þá opnaði áhöfnin bjórinn í gær. En við erum núna í beinu sambandi við skipið. Við ræðum við skipstjóran Gulle Blada. Halló? Já, það er það, en ég gulli bann með vatnum skulle góð. Nú, eitthvað fer þarna milli mála. Við skulum hlaupa yfir þessa frétt. Einu sinni var pappískall. Hann hét Ingo. Hann var teiknaður á besta nótnapappír. Hann var svo hamingjusamur því að það var svo gott útsýni hjá honum. En einn daginn komu voða vondir menn með fullt af pappírspenningum og fóru að hrekkja hann. Þeir skyggðu á allt útsýni. Ingo varð svo reiður og vondu kallarnir tók hann og hent honum í ruslið að þeim þótt hann svo lélegur pappír. Í tilefni af afmæli Eimskipafélags Íslands var nú í vikunni opnuð fyrsta ölstofan í Reykjavík. Ölstofan ber nafnið Gámur á Bakka og er hún staðsett á Hafnarbakkanum. Þetta er lítil krá og tekur ekki marga gesti eins og þessar myndir bera með sér, en hins vegar er lögð megin áhersla á að ekki skorti veigarnar. Reyndar stóðu ekki til að opna Gám á Bakka 3. mars eins og lög gera ráð fyrir, en tollverðir í Reykjavík gátu ekki á sér setið og opnuðu hann nú miðjan janúar. Alvarlegur inflúensufaraldur geisar nú á Reykjavíkursvæðinu. Sigurður er með nánari fréttir að þessari finnsku flensu. Já, það er rétt, Pétur, þetta er alveg hrikaleg flensa, sko, alveg bráðsmitað danskút. Sif! Satan að bergara. Þetta er stöðin. Stöðugt að stöðugt. Þetta er ekki skemmtileg auglýsing.
Þetta er frekar leiðinleg auglýsing. Þetta er eiginlega alveg hund leiðinleg auglýsing. Þetta er einhver leiðinlegasta auglýsing sem ég hef leikið í. Hún er alltof löng, hún er illa tekin, leikmyndin er ljót, handritið er alveg hrikalegt, svo er hún illa leikin. Sjáuðu mig bara? Ég meina það. Ég stend ekki í þessu. Af hverju fáum við ekki einhvern annan í þetta? Hvar fáum við blóm og gjafavörur? Í Nebraska. En jólatré og jólaskreytingar? Í Nebraska. Hvar fáum við jólasveinahúfur og kerti og spil? Í Nebraska. En hvar fáum við stuðning handa ríkisstjórninni? Já, nú rakst okkur á gat. Litli leikhópurinn á Rauðu ljósi ferðast nú landið með leiksýninguna Rauðkembinga. Verkið Rauðkembingar er í raun revía og hefur verið unnin sem leiksmiðiverkefni af aðstandendum litla leikhópsins. Því er ekki að neita að sýningin geldur þessu nokkuð á köflum að ekki er neitt einn höfundur að handriti, heldur er þetta greinilega samsuða hugmynda frá hinum og þessum. Hins vegar dreg ég ekki nokkra dula það að drjúgt gaman má hafa af sýningunni og er það fyrst og fremst að þakka aðalleikurunum tveimur. Ólafur Ragnar Grímsson er óborganlegur í hlutverki fjármálaráðherrans og á köflum var hreinlega eins og salurinn ætlaði að rifna af hlátri. Þó var eins og ærslaleikurinn keyrði úr hófi í atriðinu á móti landsbankastjóranum. Það var engu líkara en leikgleðin tæki völdin af leikendum og orðbragðið varð ekki nógu samfærandi. Í atriðinu vaxtalækkanir kvað einnig við falskan tón. Jón Baldvin Hannibalsson náði sér ekki almennilega á strik í fyrirhluta sýningarinnar og framan af þótti mér eins og hlutverk utanríkisráðherrans hentaði honum ekki. En þegar á leið sótti hann verulega í sig veðrið og í atriðinu með fílnum í postulínsversluninni fór hann á kostum og náði að gera persónuna verulega brjóstum kennanlega. Jón er greinilega vaxandi leikari og verður spennandi að fylgjast með honum í framtíðinni. Leikmynd og búningar voru með mjög látlausu sniði en andlitsgerfin á þeim félögum voru ef til vill full afkáraleg. Ég gef því Rauðkembingum hiklaust 3 stjörnur og myndi bæta þeirri 4 við ef höfundar handrits hefðu fylgt staðreyndum betur en gert er. Ég get því með góðri samvisku hvatt alla sem vilja létta sér skammdegið með ærlegum hlátri til að sjá Rauðkembinga. Því yfir sýningunni má skemmta sér konunglega þó að vitanlega skilji hún ekki mikið eftir. En hver gerir svo sem kröfu um það? Og við skulum líta á dagskrá kvöldsins. Nú ég sé að það er hér ansi góðu þáttur á Stöð 2. Þetta er amerísku þáttur sem... Já, nú Stöðin heldur áfram sýningum á jólaseríunni, en það eru fjölþjóðlegu samvinnu mynd í 18 þáttum bræðurna Konna og Baldur. Við skulum sjá stutt brot úr þætti kvöldsins. Konni, Baldur! Konni! Þegar við ekki að fá okkur sæti, bróðir sæll. Já, hvernig væri það? Hvað er Haraldur? Hann er dáinn. Nú? Á skotinn. En hvað er Þórður? Hann lenti í eldgosinu. En Magnús? Ísbjörninn át hann. Það er bara svona. Hvað er þá Jónas? Hann er í hvalnum. Nú? Hvalurinn gleypti hann. Ég skil. Sér ekki hann sátt gott bara? Jú. Gott kvöld. Heiðar Braga skáld er að löngu lands þekktur fyrir skriflín, bæði í dagblöðin, á dagblöðin, á klósettveggi og strætóskýli, en þekktastur er hann þó trúlega fyrir skriflín á umsóknar eyðublöð til útlutunar nefndar listamannalauna. Heiðar hefur einnig staðið fyrir nokkrum keðjubréfum. Ljóðið sem hér verður flutt kom út í fyrra og fauk. En fannst nú fyrir skömmu í hreinslunar átæki Reykjavíkurborgar. Ljóðið heitir Tekið í tauma. Ég fer nú með ljóðið. Sjáumst. Og við fylgjumst áfram með framgangi eldsvoðans. Hinga til okkar í stúdíó er kominn Hörður Sófusson, varaslökkunnustjóri og allra fræða okkur nánar brunann.
Velkomin, Hörður. Þakka fyrir. Hvernig gekk nú slökkvistarfið fyrir sig? Ég var alveg ljómandi vel þakkað fyrir mig. Komum bara leiðum þetta með þessu. Og hvenær var það? Bara leiðum við sámynd í sjónvarpinu. Já, við komum alveg á brandfensk og vorum alveg vissir að fólk væri logandi og hættu þetta. Já, þetta gengur bara betur næst. Já, þakka fyrir. Stólar, allt í bál og brand en þessum stöðin er, þar eru hlutin að gerast.